أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ бугюнгю ваъза, къардашлар, бу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам макътап гетген бу Ражаб айны ичинде охулагъан аятланы гьакъындан. Гетген жумалар биз айтдыкъ, къардашлар, бу Ражаб айны ичинде охумагъа къулгьуну сюннет бола, артыкъ бола, яхшы бола. Неге тюгюл эсе Аллагь айтгъан: «Бу мени айым, гелеген ай Расулуллагьны айы, Шабан ай, Аллагь бизге салават кёп салагъан ай, бириси Рамазан айым эсе, мени умматымны айы», — деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Ону учун, къардашлар, машаллагь, барыбыз да гьали къулгьуну билмейген адам кёп аздыр. Шинчеги яшайлы къулгьуну биле, шону уьйретегенлик кёп яхшы. Гьали бизде бар халкъ билегенге бир къулгьуну бир сан этмейбиз дагъы биз, бираз енгил гёрюне. Тек Аллагь янында къулгьу деген шо сура бек гючлю сура ва бек артыкъ. Гьали Къуран аятда, къардашлар, вообще оьзюню бизин акъидабызда биринчи геле, къардашлар, аяту мухкамат. Къуранда бар, къардашлар, аятлар мухкам, мухкам аятлар не затдыр? Оьзюню тувра маънасы геле, Аллагь бирлигин англатагъан, Аллагьдан къайрыгъа къуллукъ этмеге ярамайгъанны ва дагъы маънасы ёкъ. Шодур, къардашлар, китапдагъы вообще бу биринчи гелеген аятлар кёбюсю шо геле, къардашлар. Сонг дагъы да бар онда муташабигь аят. Муташабигь аят деген не затдыр? Ондан англама боласан мунда, англама боласан мунда. Пайхаммар, то есть Аллагьу Таала онда эсгере, къардашлар, юрегинде бираз аврув бар адам, юреги, ну, мунафикълик десек, лап да бек айтгъан болуп къалажакъбыз. Ну, юрегинде таза тюгюл адам, иманы камил тюгюл адам Къуранны ичинде излежек именно шо эки маъналы, уьч маъналы, масала, дёрт, беш, 10 маъналы аятланы излеп, шоланы артындан тюшегенлер юрегиндеги таза адамлар тюгюл деп языла, къардашлар. Хасокъда кёбюсю, сиз къарасагъыз, охуп да билмегенлер, тюнегюн намаз башлагъанлар, вообще Къуран ичинде алгьам да тюз охумайгъанлар, именно шоланы ичине гирип айлана. Амма ону салафлар деп айта, къардашлар, пайхаммардан сонг 400 йыл. Шо пайхаммарны асгьабалары бар да, шо аятлагъа не этген барысы да? Просто къолларын гётерип экисин де: «Аманна биллагь ва аманна би сифатигьи». Биз Аллагьгъа гёрмей туруп, бирев сама бармы гёрген Аллагьны? Ёкъ. Шону гёрмейли инангъанда йимик, Аллагьны сыфатларына биз гёрмейли охуйбуз, Къуранда язылгъан саялгъа. Тек оланы биз перевод этмейбиз. Неге? Биз ону Аллагь не мурадында айтгъанын билмейбиз ону. 400 йылдан сонг, къардаш, уллу имамлар бу Аллагьгъа къыйышагъан сыфатланы, масала, Аллагьу Тааланы къолу бар деп, масала, языла гьали. Къолу деп шу маънасын биз чыгъарсакъ, адам капирликге гетме бола. Маънасы ону къолу деген заманда Аллагьны къудраты деген маънаны шулай англатып гетген, къардашлар. Шу бу сагьат мен шу айтагъан затым, Къулгьу деген аят, сура, къардашлар, оьзю мухкам аятланы бириси. Маънасы: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къул гьуваллагьу агьад, Аллагьу самад, лам ялид ва лам юлад, ва лам якун лагьу куфуван агьад». Аллагь оьзю бир. Дагъы маъна англашылмай мунда. Аллагь оьзю бир, гьеч адамгъа, гьеч затгъа гьажатлы тюгюл, бар затдан бай, бир зат да оьзюне тарыкъ тюгюл, оьз-оьзюнден тура. Не оьзю тувмагъан биревден де, не оьзюнден де бирев де тувмагъан, огъар ошашлы да ёкъдур гьеч. Бу аятлар, къардашлар, бириси де эки маъналы ёкъ. Барысы да шу гесип, гесип, гесип бир маънаны бере, къардашлар, Аллагьны сыфатларын. Ону учун булар Уммул Китаб, Къуранда шулар биринчи геле. Къулгьуну йимик аятлар, «Лайса камислигьи шай», Аллагьдан оьзге ёкъ, ошашлы ёкъ деп айтып, шу бары да аятлар, къардашлар, геле бары да бу биринчи гелеген аятлар, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу Къулгьуну гьакъындан биз оьзюн енгил гёребиз, тек пайхаммарны заманында о янгы динге, янгы зат любой заман леззетли бола, яхшы бола. Бизде гьали кёп, бизин гиччи яшларыбыз да биле, Къулгьуну бир эсибизге геле, онча зат тюгюлдюр деп. Тек пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам агьлюсюне: «Вересен юхлама, дёрт амал этмей туруп юхлама. Биринчиси, Къуранны битдирмей туруп, бары да пайхаммарлар сагъа шафаатчы болмай туруп, бары да бусурманлар сенден рази болмай туруп, гьажны да, умраны да къылмай туруп», — деп айтгъан Расулуллагь оьзюню къатыны Айшатгъа. Шо кюйде айтгъан, бу тёшегинде шо кюйде къалгъан, намаз битген заманда онча зат этип боламы бир гечени ичинде? Айтды дей: «Аллагьны элчиси, атам-анам сенден къурбан болсун, дёрт зат буюрдунг, тек мен бирисин де болмайман этдим», — деген о. Англамагъанны англагъан Расулуллагь. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам иржайып огъар айтгъан: «Сен эгер Къулгьуну охусанг, сен Къуранны битдиргенде йимик савап болажакъ сагъа. Эгер сен салават салсанг магъа да, оьзге пайхаммарлагъа да, шолар бары да сагъа, менден сагъа бары да шафаат этежек. Эгер сен ятгъан чакъы: «Аллагь, муъминлени гюнагьындан геч, къыйналып турагъан муъминлеге сен, Аллагь, енгиллигин бер», — деп айтып дуалар этсенг, бары да муъминлер сенден рази болажакъ. Эгер сен айтсанг гече ятгъанча: «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар», — деп айтсанг, гьажны, умраны савабын алажакъсан деп айтгъан. Ону учун гьар заман инсан ятгъанча болсун, яда бир ерге чыкъгъанчагъа аз амаллар. Булагъа адатланып къалса чы, адам оьлген заманда валини йимик оьлме бола, къардашлар, валини йимик. Али асгьаба, Абу Талибни уланы эсгере, къардашлар, эгер бир адам Къулгьуну охуса гьар намазны артындан, хас вакъти эртен намазны артындан 10 керен, масала, эртен намаз, сав гюн узагъына шайтан шогъар бек яман, яман затлар этдирмеге гьаракат этсе де, шо шайтан мурадына етмежек. Неге? Къулгьуну, къардашлар, сыйлылыгъындан. Къулгьу оьзю тюшген Маккада. Аятланы бар тюшгенлери Макка, Мадинада. Эки де шагьарда, сыйлы шагьарларда тюшген, къардашлар. Къулгьу дёрт аят бар ичинде, дёрт предложение бар. 14, 15 калима бар, сёз, ва 47 гьарп бар. Ну, лап да Къуранны ичинде лап да аз, гиччи калималардан санала. Оьзюн инсан айтгъан заманда иман, шу иман шагьадат гелтир дегенде йимик, Аллагьны бир этесен, о башгъа капирлер гюнге, айгъа къуллукъ этегенлени барын сен тайдыртасан. Къысгъача айтгъан заманда, сен гьар заман Аллагьны иманынгны янгыртагъанда йимик, Къулгьуну айтгъан сайын иманны янгыртагъанда йимик. Ону учун яшланы уьйретсегиз, иншааллагь, яшлагъа ону баракаты тиймей къалмажакъ. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, женнетде болажакъ бир гьавлаб деп айтагъан бир терек, емишлери де болажакъ алмадан уллу, къып-къызыл, бу нарны йимик, балдан татли, акълыгъы акъ бек, сютден де акъ, оьзю буса бир гёбюкню йимик йымышакъ болажакъ адам ашамагъа. Абубакр Сыддыкъ айтды: «Я Расулуллагь, кимлер ашажакъ ону?» — деген заманда, мени атым эшитип, Мугьаммад деп эшитген, саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъанлар шо терекден ашажакъ деп айтды дей Расулуллагьны, саллаллагьу алайгьи васалламны шо айтгъан гьадисинде. Ону учун адатланма тарыкъ шо Расулуллагь деген заманда лап азы, алейгьиссалам, лап азы. Яда къумукъча айтыгъыз: «Аллагьны сыйлы саламлары болсун». Авзу шо инсан, бусурман адам уьйренме тарыкъ шогъар. Неге тюгюл эсе бир 60 йыл, 70 йыл гетген заманда китабыгъызны ачса, къарайса, Расулуллагьгъа сен, масала, гюнде кёп эсгере, пайхаммар, пайхаммар, саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзюнг де билмейсен, бир 60 йыл гетген заманда китабынг толгъан салаватгъа. О адам сююнежек, къардашлар. Ихлас деп неге айтгъан, къардашлар? Къулгьу деп къоябыз дагъы, оьзюню герти аты, булай Къуранда язылгъан аты Ихлас. Ону маънасы тазаламакъ, тайдырмакъ. Ихлас десе, Къулгьуну охугъан заманда адам капирлиги тая. Къулгьуну охугъан заманда дюнья, ахырат яманлыкълары тая. Къулгьуну охугъан заманда адам оьлюмню ва къабурну, къыямат гюнню яманлыкъларындан да инсан тая. Ихлас деп айта къутулмакъ, тайдырмакъ. Ону учун Къулгьуну кёп охуйгъан адам шо ихлас болажакъ, иншааллагь. Гьар затдан, балагьдан таяжакъ. 1000-ни охуса, гетген жума айтып гетгеним, оьзю къутгъарылажакъ, 2000-ни охуса, ата-анасы къутгъарылажакъ, 3000-ни охуса, авул хоншусу ва къардашлары къутгъаражакъ деп, шафаат этежек деп. Ону учун гьали арив адашмайсыз, арив зугьалар бар, кнопкамдан арив санав язылагъан. Шофёр болсун, ким болсун, Къулгьуну охуй туруп, 3000-ни охуп, къардашлар, дуа этсегиз де ярай, битген заманда оьлюлеригизге тапшуруп, дуа этмесегиз де, онда тептеригизге бир калимагъыз сизин къалмай, язылмайлы. Гьар сёйлеген сёзюгюз тептеригизде бары да язылып болажакъ, къардашлар. Нече Къулгьу охудугъугъуз буса. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Мен Къулгьу тюшгенчеге умматдан къоркъуп тура эдим. Азап болар булагъа, булагъа балагьлар тюшер», — деп айтып. Шо къоркъагъанны зайып турагъан заманда Жабраил, алейгьиссалату вассалам, магъа тюшюп айтды дей: «Сагъа Аллагь берген Къулгьуну». Къулгьуну охугъан заманда, ону даражасын гёрген заманда, ону маънасын биз ону англап болмайбыз дагъы. Къуранны маънасын бирев де англамажакъ дей, Расулуллагьны йимик. Къыямат гюн болгъунчагъа маънасы до конца чечилмежек Къуранны. Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, шону лап да Аллагь айтма сюеген маънаны барын да англагъан. Къулгьудагъы маънаны англагъан заманда Пайхаммар айтды, алейгьиссалату вассалам: «Гьали болду, юрек ял. Къулгьуну охугъан сайын мени умматым, иншааллагь, азапгъа тюшмежек. Эгер Аллагьу Таала азап берме сюе эди буса, мени умматыма шу Къулгьуну тюшюрмежек эди», — деп айтгъан. Неге? Къулгьуну охугъан сайын адам капирликден, мунафикъликден, баракатгъа тюше, гьар затгъа тая, ондан тая, яманлыкъдан тая. Шону кёп охугъан сайын, къардашлар, Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам: «Гьали болду, юрек ял, шуну охугъан сайын Аллагь гюнагь гечмеген адам къалмажакъ, Аллагь азап берегенлер де къалмажакъ», — деп айтды дей. Къулгьуну кёп охугъан саялы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, Мадинагъа чыкъгъан заманда, Маккадан оьзюню халкъы къувалап, Къурайышны халкъы къувалап, Мадинагъа чыкъгъан заманда, сиз билесиз, Абу Жагьаллар, капирлер не айтгъан? Ким Мугьаммадны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яда оьлтюрюп, яда савлай, яда, масала, нечик, масала, шуну алып гелсе, шогъар 100 тюе, 100 мал, не билейим, 100 къатын, кёп акъчалар айтгъан онда. Неге? Гьар ким оьзю алып гелсин деп айтып. О заманда болгъан, къардашлар, Суракъат деген бир адам, ону гьакъындан китапларда яза. Бу адам, къардашлар, бу кёкден учгъан затны да биле болгъан деп айта дагъы. Жымчыкъ не якъдан учгъан, неге учгъан деп айтып. О адам айтгъан: «Мен алып гележекмен ону», — деп айтып. Бу алып гелмеге деп артына баргъан заманда, артына етишген бу, пайхаммарны къая барагъанын да тапгъан, атыны, тюесини затын да, артына тюшген бу, артына барма да баргъан. О заман Абубакр Сыддыкъ айтгъан заманда, я, етишип геле тура деген заманда, Жабраил алейгьиссалату вассалам етишип айтды дей огъар, пайхаммаргъа: «Ерде, кёкде, жан-жанывар, гьава, бар зат сени учун яралгъан, я Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сен айтгъан затны этежек о». О заманда айтды дей пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа, пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Бу Суракъатны атын ют», — деп айтды дей. Чабып гелеген, аякълары жабаргъа гирген, туякъгъа ерли. О заман гёрюп бу, ону гьалын билип: «Я Расулаллагь, уже Аллагьны элчиси», — деп, уже къоркъа ондан о. Инанмай, ну, уже гёрюп тура чы гёзлеринден. «Къутгъар, аман, ал-аман, я Расулаллагь, къутгъар къой мени, къутгъар къой». Къутгъаргъан заманда къая мунафикълиги оьзюню токътамай, бирдагъы чапгъын эте бу. О заман айта: «Бирдагъы ют муну», — дей. Гиндигине ерли эки де, ну, дёрт де аягъы гирип токътай. О заманда къайтып айта, къардашлар, бу: «Ал-аман, ал-аман, я Расулаллагь», — деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам муну чакъырып, бугъар айта, къардашлар, Суракъат айта: «Я Расулаллагь, кимдир сени Аллагьынг, ну, сени къуллукъ этеген адам, оьз билеген кюйде алтынданмы, гюмюшденми?» — деп айтма башлагъан заманда, ну, магъа шону сыпатла, не къудратлы Аллагьдыр о, ну, сен къуллукъ этеген адам. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Жабраил алейгьиссалату вассалам шо Къулгьуну билдирген, Аллагьны сыпатлай туруп: «Къул гьуваллагьу агьад». Къара, соравгъа жавап. Сен айт, ол Аллагь бирдир, Аллагьу самад, гьеч затгъа гьажатлы тюгюлдюр, бир затгъа да ошамайдыр. Гьар затдан оьзю байдыр. Лам ялид ва лам юлад. Сен билеген йимик, биревден де тувмагъан, оьзюнден де бирев де тувмагъан, оьзю де биревге де ошамагъан. Шу сыпатлары, къара, Аллагьны инсанны иманын янгырта. Инсанны иманын янгырта. Суракъат, къардашы, иман салгъан, и Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къырыйында токътагъан, ну, исламы яхшы, къатты болгъан, къардашлар. Пайхаммар заманында, саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында инанмайгъанлагъа Аллагьу Таала Пайхаммардан табарып шулай муъжизатланы гёрсетип, гёрсетип, эки де гёзюмден гёрюп, къулакъларымдан эшитип, авзумдан гёрген затны, эшитген затны, сёйлеген затны адам инанмайлы болмай, къардашлар. Тек шо заманда да инанмайгъанлар да болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сиз билесиз, шу Къулгьу артда къулавузгъа тюшгенчеге не эте болгъан? Йыландан кюкюрт болгъан ошай. Йыландан кюкюрт. Жинге, масала, гюмюш, не билейим, бир башгъа гьар затгъа бир алдынгъы шу тезден гелген затны къоллай болгъан дей. Жин гирмесин уьйге, йыланлар гирмесин деп айтып. Къулгьу къулавузгъа тюшген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не этген? О Бухарилерде токъташгъан гьадислерде бар. Булай къолуна тутуп, увучуна. Къулгьуну къулавузну уьч керен охуй, и къолунг етишгенче иший, бары да ерге. Къолларынг бары да ерге. Охуй, иший. Инсангъа не жин тиймей, не инсангъа юхлайгъан заманда гьеч жан-жанывар зарал этмей. Дагъы да алимлер эсгере, къардашлар, ким Къулгьугъа даимчилик этсе, бары да яхшылыкъгъа етишежек, гьар яманлыкъдан, дюнья, ахыратдан сакъланажакъ. Ким ач заманда: «Аллагь, мени тойдур да, Аллагь, сен рызкъы берегенде ният этип шо къурсакъгъа», — деп айтып, ну, ач къурсакъгъа инсан охуса, къурсагъы, шо ачлыгъы таяр. Сувсаплыкъгъа ким охуса, сувсаплыгъы да таяр деп бар, къардашлар, алимлерден эсгерилген шу аятлар. Озокъда, гьали биз, масала, ач болгъан заманда тюкенге барма эринип, масала, гьадис бар чы олай деп айтып, оьзю де ярты-юрту инана туруп охусакъ, о затлар болмажакъ. Тек мекенли ичин къырагъан заманда, ач да болмагъан заманда, яхшы ач болгъан заманда, озокъда, о заман башгъа ният болажакъ. Шо ниятгъа гёре, иншааллагь, Аллагь да шогъар бережек. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, бир керен олтуруп тургъан заманда Мадинаны къырыйына, шагьарны къырыйына бир жаназа алып гетген, оьлюню. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа айта, муну бусурман адам жаназа къылма тарыкъ эди бугъар деп айтгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, бугъар: «Муну борчу бармы?» — деп сорай. Бу айтгъан: «Валлагь, муну дёрт гюмюш акъча борчу бар», — деген. 4 манат. Бизинче 40 манат, 40 манат да болмай, бир 400 манатгъа етишме бола шолай. Шонча акъча борчу бар деген муну. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Борчу бар адамгъа мен намаз къылмайман. Ярамай тюгюл. Тек гьар ким оьзю билсин, оьлгенчеге шо борчларын тёлеп, тёлеп, таза оьлсюн», — деп айтып, Расулуллагь тарбиялай буланы. «Сиз къылыгъыз», — деп айтгъан бугъар. «Мен къылмайман, сиз къылыгъыз», — деген. О заманда бу пайхаммар биревге къылмаса, нечик ойлашыгъыз, атасына, анасына, уланларына, я бизин уланыбызгъа, балабызгъа Расулуллагь къылмай къойду деп, ону гёргенлер де дагъы борчун къоямы ону оьлгенчеге? О заманда, къардашлар, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни инсан суратгъа гийиртип, шону борчун да шо адамгъа тёлеттиртип, айтды дей: «Я Мугьаммад, Аллагь сагъа салам деп де айта». Ва Жабрайыл малайик инсан суратгъа гийирип, ону дёрт де манат, ну, 4 динар акъчасын, диргьам акъчасын да тёлетди. «Сен тур, огъар намаз къыл», — деп Аллагь буюруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа намаз къылдыргъан. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Я Жабрайыл, — деп айтгъан, — Аллагь сени йибермеге бу даражасын не затдан къазангъан, мунча уллу даражаны?» Ол айтды дей, Пайхаммар, Жабрайыл алейгьиссалату вассалам: «Гьар гюн, бир гюн де къалмай, 100 къулгьу охуйгъан гиши бу», — деп айтгъан. 100 къулгьу. Шонда, къардашлар, Аллагьны сыфатлары бар, инсанны иманын янгырмакълыкъ бар. Ону учун деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, иман салып, яхшы мекенли маънасын да билип, шо къулгьуну мекенли кепде охума тарыкъ кепде охуса, адам, къардашлар, гьар намазны артында охуса, къыямат гюн болгъан заманда, къардашлар, гьатта оьзюне жагьаннемге борч болса да, къутулмайлы къалмажакъ деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьатта бар, къардашлар, о охугъангъа гёре бола, къардашлар. Гьали бир керен къулгьуну охуса, масала, 50 йыл этген гюнагь гечиле деп языла. Гьадислерде бар. Масала, ону бирлерибиз бираз енгил гёрме, гьар гюн охуйбуз биз беш-алты керен къулгьуну, масала, 10 керен, 20 керен. Онда маъна сени ихлас, юрегингдеги ниятгъа гёре болажакъ, къардашлар. Таза кепде охусанг буса, нечакъы таза охусанг, шончагъа гёре болажакъ, иншааллагь. Озокъда, биз охугъан кепде, асгьабалар охугъан кепде, уллу валилер охугъан кепде биз охумайбыздыр. Ону маънасын да юрекге салып, Аллагьдан умут этип, олай охуса, къардашлар, сен нечик охудунг буса, шончагъа гёре, къардашлар, сени гюнагьларынг чайылажакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гелип бириси айтгъан: «Я Расулаллагь, магъа бир баракатгъа дуа этсенг», — деп айтгъан бугъар. Ну, пакъырлыкъ, ишлерим бажарылмай, о, бу, барысын айтгъан заманда Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Сен пакъырлыкъ тайгъанны сюемисен, ожагъынга гиргенингокъ, масала, абзардан гирдинг, яда, масала, эшикден ожагъынга гирдинг, факъра суратал Ихлас, къулгьуну оху», — деп айтгъан бугъар. «Гьар заман ожагъынга гирген сайын, абзарынга, уьюнге къулгьуну оху», — деп айтды. «Аллагь сагъа рызкъынгны эркин этежек», — деп айтгъан. Эгер, деп айтгъан, ким оьлюм аврувунда ятып туралар бола, эсден тайып ятып туралар да бола, оьзю биле, бар затны эси де бар. Шо адам эгер къулгьуну охуса, къардашлар, къабурунда ийис гелмес. Тар къабуру эркин болур. Ону малайиклер, къардашлар, оьзюню къанатларындан шайтан алдатмакъдан сакъланажакъ, къардашлар. Сират кёпюрден, къардашлар, женнетге де, иншааллагь, оьтежек деп Тазкиратул Къуртуби язгъан китабында шулай, шу къулгьуну сыйлыларыны гьакъындан. Къулгьуну айтып гетдик, къардашлар. Къулгьуну бола, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, къул гьуваллагьу агьад, аллагьу самад деп охума да бола. Адам бола олтуруп, намазны жувунуп, къыблагъа да багъып, шо Пайхаммар айтгъан затны да эсинге салып, къулгьуну даражасын да, къулгьуну да кёкге ерли чыгъартып, даражасын оьзюнг юрегингде, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп, къул гьуваллагь, шо Пайхаммаргъа Аллагьу Таала шо ерде айтгъанда йимик, юрегинге маъна, шо затгъа гёре даражасы гётериле, къардашлар. Гьар затында бир деп айтгъан затда деп айтылып къала, амма мекенли айтгъан затда мекенли айтыла, къардашлар. Шунда ваъзабызны битиребиз, иншааллагь. Къулгьуну бизге кёп охуйгъанлардан этсин, я Аллагь. Бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа, о Бухариде бар о гьадис. Бу гьар намазны артындан, гьали биз охуйбуз да, бир керен охуйбуз биз, масала. Бу адам имам адам болгъан, о эки керен, гьар алгьамны артындан эки керен охуй болгъан. Я бу артындан алар, я бир керен охуй, не, мен эки керен охума сюемен дей болгъан. Шону хабарын етишген Расулуллагьгъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Расулуллагьгъа етишген заманда бар халкъ бир керен охуй, бу адам обязательно эки керен охуй. Гьар алгьамны артындан эки керен, экишер. Бугъар айтды дей, асгьабагъа, эсимде ёкъ аты. Расулуллагь айтды дей бугъар: «Неге охуйсан эки керен?» Бу айтды: «Мен шу къулгьуну, шу сураны бек сюемен», — деп айтды дей. Шуну охугъан сайын, ну, баракатына гёре болгъандыр бу. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, шу къулгьуну сюймеклигинг сени женнетге элтежек деп айтды дей. Ону учун къулгьуну, бу бизинки нечикдир, рагьат деп сюймейик. Ону даражасын юрекге салып, башыбызгъа салып, шу баракатын сюегенликден, Аллагьдан рагьмуну, пайхаммардан баракатын, къулгьуну оьзюню баракатын сюе туруп охусакъ, иншааллагь, шогъар да биз етишежекбиз. Унутмагъыз, къардашлар, гьали кёп болгъан шайтан-жин гирип къалгъан. Буса оьзюгюз де сиз билесиз. Булай бир тамаша болуп къалгъан, палан болуп къалгъан, буса шондан кёп зат ёкъ гьалиги заманда. Ону учун шо затлар болмас учун, бир дагъы сизин эсигизге саламан, ятгъанчагъа къулгьуну охуйсуз, къулагъыгъыздан да уьчер керен. Ишийсиз бары да гирген. Гьали бу сагьат кёп, бугюн магъа тюгюл буса, бу тангала гирме бола шайтан-жин. Бар халкъны бар жини. Пайхаммаргъа сеники де бармы деген заманда, меники де бар деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалам. Тек Аллагь меникин осал этген, менден меникин осал этген. Ону учун инсанны дини осал болгъан заманда жини гючлю бола. Ону учун адам динли болма тарыкъ, жинин басмакъ учун, бу жинин оьлтюрмек учун инсан динли болма тарыкъ, зикру этеген болма тарыкъ, къардашлар. Сонг муна бизге гелген, къардашлар, бу Кизларда бир авул межит этебиз деп айтаман, муна эки яш бар гелген, сюегенлер шогъар да берерсиз садагъа. Сонг да гетген биз жумаларда гелген эди, бир къатын гиши бар эди, Аллагь бир керен жыйып да берген эди огъар. О баракалласын да берди. Операция этип къайтгъан, дагъы да дарманлар жыйма тарыкъ, ярай буса кёмек этигиз деп. Оьзю де ёкъ, мунда ящик салып къоя. Шунда болажакъ ящикде, и шо адамлар, сюегенлер шолагъа садагъа этерсиз, иншааллагь. Ярай, сорама. Даражасы. Алгьамда, къулгьунда алгьамдыр. Неден алып айтаман муну? Неге тюгюл эсе, гьали ибадатланы лап сыйлысы затдыр намаз. Намазда алгьам охумасанг саналмай. Просто бу янындан къарап къойсанг да, гьали урушдурма тарыкъ чы, любой затны да урушдуруп къарама тарыкъ. Урушдуруп къарасанг, намаз алгьамсыз намаз саналмай. Къулгьу мундан экинчи ердедир. Шу ерине къарагъан заманда. Затны? Алгьамны. Алгьамны переводу: Бисмиллагьир рагьманир рагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин. Альгьамду деген зат минг макътав сагъа болсун. Ар-рагьманир рагьим. Рагьмулан да, то есть бар халкъгъа, дюньяда капирге де, бусурмангъа да бир йимик къарайгъан, а ахыратда буса бусурманлагъа языгъы чыгъажакъ, дагъы адамгъа языгъы чыкъмажакъ. Сонг геле Малики явмиддин. Къыямат гюнню пачасы болгъан, Малик, пача. Ийяка наъбуду ва ийяка настаин. Маънасы, биз сагъа къуллукъ этебиз ва сагъа биз сенден кёмек излейбиз. Игьдинас сиратал мустакъим. Аллагь, бизин тюз ёллагъа тюзле. Сиратал лазина анъамта алайгьим. Олай ёлгъа сен оьзюнг пайхаммарларынг, валилеринг, сыйлы адамларынг тюзлеген ёлгъа, шонда бизин тюзле. Гъайрил магъдуби алайгьим. Шо сени ачувунг чыгъагъан, сени рагьмунг ёкъ, сени бар, ну, сени ачувунг чыгъагъан ёлгъа тюгюл. Гъайрил магъдуби алайгьим валаддаллин, и адашгъанланы ёлуна да тюзлеме бизин. Сени пайхаммарларынг, сен тюзлегенлени ёлуна тюзле. Мунда да бар бек гючлю маъна. Тек, къардашлар, бу алгьамны дагъы да бар бир яхшылыгъы, не зат деп айтсагъыз, муну кёбюсю Къуран башлана алгьамдан, лап башда. Башда. Ону учун лап сыйлы ибадат алгьам, то есть бу намаз, лап сыйлы ибадат алгьамсыз саналмай. Ону учун алгьам Алладыр деп эсиме геле шу ерге къарагъан заманда. Булай зат бола гьали, Къуран деп айтагъан зат, гьали гьадисде Табаракны айта. Гьадислерде къарайсан, например, Аятул Курсини айта. Аятул Курсини ким гьар намазны артында охуса, имандан оьлежек деп бар. Имансыз болмай о адам. Имандан оьлежек шо адам. Масала, жинге бек яхшы Аятул Курси. Гьар Къуран аятгъа тынгласанг, бу артда гелегенин унутуп къаласан. Шонча да гьариси айрыча, айрыча, айрыча. Гьарисини Аллагь оьзю берген. Нечикдир? Долма бек яхшы, пилав да, шашлык. Ну, бары да яхшы олар. Ну, гьарисини оьзюню витамини бар, гьарисини оьзюню яхшылыгъы бар. Шону йимик, къардашлар. Тек алгьам, о уже болмаса ярамайгъан затлардан дагъы о. Ну, шолай лап яхшы англашылажакъ шолай. Ярай, сизге очередь етишди, айтыгъыз. Сув? Сув, агьа. Ну, о даражалар кёп бар дагъы, уллуланы затын айта, алдынгъылар, шо сувукъ болса, бир зат гелсе, 40 керен къулгьуну охусагъыз, сизге сувукъ тиймежек, сувукъ болмажакъсыз деп айта эди уллулар. Ну, шолай даражалар, къардашлар, китапланы ичи толгъан, къулгьуну гьакъындан айтагъан, къулгьудан кёп яхшы, рагьат, аз амалгъа кёп амал, кёп савап береген зат дагъы бу къулгьу. Ону учун Аллагь сизин де, бизин де кёп къулгьу охугъанлардан Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Къулгьуну охугъан заманда, иншааллагь, Аллагь разилиги болажакъ. Аллагьны разилигин Аллагь бизге оьзю берсин, я Аллагь.